cari pacar saya, ada di Baru Tengah. Mana, Paman? Nih, Lemontong Setai taoq. Iya, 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 iya. Aku tidak lihat, Paman. Makanya kamu di mana ya sebenarnya? Ya, ini taoq kecil, kalau dengar ini, non. Hah? Wih, tuh nih, teboyang tuh nih, nih, nah, apa, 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 kenapa, buah nih? Udah, baru tak nabrak, tadi ketempes sebar. Ben. Bapak. Ada apa? Hei! Arah karo ceritane nih. Sini kamu. Saya tidak milih. Oh, berarti kamu tidak mau aktif, Paman? Ya, aktif lah, bumbe dia gelai lapang. Pada bumbe datang kembali. Saya punya daerah. Hei! Benar-benar tidak mau, Paman. Ya, bukan, Be. Bagus. Bagus. Teruskan sikapmu yang kayak begini, Bapak. Oh. Diam kamu. Akan dia kamu ni lah. Kurang ajar. Aku katakan kamu diam. Dengar apa yang saya bilang. Raka bakat, dia gemes bakat. Ah! Bagus. Berarti saatnya one geriin, oh. Mana? Iya. Ah? Panas si temenek, ini temenek. Apa? Ini pada kotak. Mulutmu akan ku sobek, Paman. Ada mangkas to lagi gigi ya, yang pada Belanda. Kurang ajar kamu. Mau kemana kamu? Hah? Mau kemana kamu? Mau kemana? Hah? Kurang ajar, Bapak Sapri, tahu. Dengan netol kaki yang punya mercon. Balik. Ayo, balik. Balik, balik. Kepir meweh mari, han. Rame main-main, jago. Paman, oh, kamu berani ya, ah? Kalau lalu latihan, nyok tuh, rambang lain kelatihan. Oh, jadi justru itulah kamu berani terhadap saya, Paman? Ya, ngone-ngone jaman kan dia bani, no. Saya minta itu, Paman. Mah. Aneh baik nemak kepir meni. Jangan ditarik. Kepir, Bang. Aneh. Aneh. Woi. Saya paham baru godek aja. Lah, suruh tonggo situ, aduh, ya, kayu, Bang. Eh, kerja apa kamu di sana? Kebaya. Oh, iya, ruan-ruan tolong nih. Oh, sini, kamu. Weh, apa aja nih, ya? Saya lagi, oh. Ada, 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 ada. Pasti kembali. Wow, budak. Hei! Yo, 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 yo. Para gajah yang langsung pokok nih. Kamu berani ya? Ande siapa bani lagu perporo. Tapi apa? Ande bani. Habis kamu mengaji di depan masyarakat begini, Bapak? Masih ngajar noe, tapi belum dikabisik. Maka dia ngajak-ngajak peterus dah gelap parah. Apa kau bilang, Wan? Apa kau bisik, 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 bisik di sini, Wan? Ini lamun datune jam red. Cepat, bilang. Karena cinta doang penyapa lima rupiah. Berani kamu? Tidak mau panggil lagu darah, nu cinta wong lima rupiah kan kok. Apa itu kok, Paman? Anu. Apa itu kok? Lah, lalu kediri nyampah kan. Oh, pengertian. Iya, Bang, bodeang, Bang, bodeang. Lagi pasung di nanti mangga penendang ngana karena nendang. Jadi penyeragak doang tanpa gawean. Makin gosek seniga. Apa bilang apa? Hah? Angkat dinding. Di mangruan pedas mata po, po. Apa adik-adik ini kok ketawa? Mungkin kamu mamanya yang kurang ajar terhadap saya. Saya ngajak siang kan jarin panjang, mau menghayal. Sampun saq gagah lalo maraq Raden anu jaq taweh tepotret, uning kaji. Wah. Perembeh ke jaq ya, ruang potret. Jadi, ge. Ya. Ya, lain. Ya. Aku awak ajah pacuan angkatan. Aku. Aku oganen nih. Ah, tahu bahasa Inggris aku. Tahu kena bahasa Jepang ya, Pak. Bahasa Jepang. Arigato. Yes. Wah. Yes. Kenapa nyet lengkap? Tahu nih jamu nian nih no berembe. Coba menian. Tembek. Bembek. Bembek. Semate si dengan ini nih, Jang. Ada nggak ada? Bembek. Kan ini dah salah dari si manusia ni. Hah? Tolang kedele. Tolang kedele. Allah, Allah. Kuasa saya dia lasing. Raden baru besuruh ngempuh mbe semeton menu. Loh. Ya, pok empuh, nane mut lalo maraq jok Raden. Empe te bembek darat no. Hah? Bawang jual bembek lu sekek. Nende neman ngeri ujan pelepen wampas. Wah, singara tuli baru lasing. Sudah hadir kamu punya saudara. Oke, datang ke wasa lima amaq ane. Kaji janu bengong dek ketau. Sekejok lawi, sekejok daye, mutiang momot, tobengan. Kematian. Satu, dua, tiga, empat, lima. Hah. Selamat datang, Raden. Oh, manis dia. Manis. Woi, woi. Kurang ajar kamu, ha? Siapa yang mengajar kamu? Siapa yang mengajar kamu, Man? Icos. Siapa, Wan? Icos. Sini kamu. Yo, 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 yo. Eh. Hei! Kurang ajar kamu. Siapa yang mengajar adikku, Wan? Katanya. Yo, yo, yo. Dengar, dengar, aku tanya kamu. Iya, aku no. Eh, pasung reges pare mati, pare. Iya, enggak mau. Lain. Lain dah. Aduh, baik apa-apa seni. Eh, ada apa ini? Sini. Darah. Tuh, langsung. Ke sini lu. Baru jangan, kena nendang, Bang. Ini lakak kalau dah. Aneh. Tangannya kamu kok nunjuk liwatin aku, Wan? San, anu, baru deh. Iya, iya, iya. Eh. Untuk penjajahan. Jangan kamu mencoreng nama baikku di sini, Wan. Eh. Kurang ajar kamu. Sekarang kamu kok kurang ajar, Bapak? Kecewa kamu. Ini doang menonton. Yo, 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 apa empuk? Ada sini kamu, ada sini. Apa kamu, eh? Kalau ngomong dengan aku yang baik, yang sopan. Eh, kenapa kamu? Siapa? Eh, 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 eh. Kenapa kamu? Pencak silat. Mau lawan saya ya? Hah? Kamu banyak pencak silat, oke? Mau lawan saya ya? Ndeq. Tangkap, tangkap. Bareng dulu. Pelahotan kami. Boleh. Aneh. Kurang ajar kamu. Kok terus-terus kamu kurang ajar ya? Lah, kacau. Sini, apa nih? Eh, yang benar kamu, Maman. Lagi nanya. Iya doang kan. Banyak kali kata anak betul. Hadap sini kamu. Kene kau, pada kau, kene, kene, dah. Hadap sini kamu. Kene. Hadap sini kamu. Nanti nanya bareng. Oh, iya, iya. Ayah, ayah. Mau ke mana? Bos, play. Play. Aneh. Saya, berdiri. Aneh. Nih, memang dateng ayo dah eleh pelipin dengan isi gawe. Oh, tangannya berpegangan. Tegalan. Pegang. Tegal. Apa enak? Berani ya? Berani kok. Ah. Weh, saya no, saya jari kanan, jari tengah, jari kiri. Nah, dua, dua, dua. Nah, dua. Apa? Dua, wah. Baru sekali. Mau lagi ya? Mau ke saya. Keliwatan. Hai. Hai. Ping satu. Siapa itu adalah sebagai berkat keberhasilan kita, Bapak. Ebe. Jauh sangu nonde. Jauh sangu. Oke. Bapak Badai Togol. Silakan. Kita mau berangkat. Kelapa. Badai. Jauh dari sangu. Adalah penguasa. Adalah inilah yang berkuasa di kampung Karangjaton yang diberi nama dengan Amaq Bangkol. Assalamualaikum. Arah. Hello. Bapak bro, bapak bro. Ngoneq-ngoneq, saq idup leq dunie, bakat disisaq telu. Pertame, hidup, pandangan hidup. Kadang-kadang lamun pemandang leq bawaq jengku, kadang-kadang lah saq bawaq ni hidup doang. Apalagi kita bebalu nganjeng no leq muri. Empak-empak leq bawaq. Masya Allah. Saq kedue, pegangan hidup. Kadang-kadang nuan tegang-pegang dini hidup. Senine karaq due. Saq toaq, laeq no lesep. Meriap ndaraq entan maiq. Apalagi pelagaq-pelagaq bungkak. Apalagi pelagaq-lagaq pekarangan. No problem. No time for love you, wahai senine ku yang toaq. Saq kedue, Agnes Monica. Mauq ke Jakarta. Taman Mini Indonesia Indah. Nanik telu jelo. Kejauh cek Lombok. Lagu meno. Ndeq sesuai aran ndeq teruen. Sengaq salaq entan pelintang kepirang to leq Taman Mini. Aku tepale edor, paran aku perkosa iye. Lagu ni ya, wah. Aku tekawin di masjid. Ini saq kedue ni, no. Luar biase, araq. Laguq ie saq idup leq gawah, kadang-kadang ndeq taoq jelo, ndeq taoq menah. Pade doang, peteng nona peteng, ie waran malem. Lalu ke jelo, ie waran menah. Dikini bedoe anak. Apa karena amaq bangkun? Padahal, gaya, pire gaya? Gaya angkat nen setoeq uwah. Gaya lepang bekipu uwah. Bahkan, ke, lueq macem obatan. Susu cap kuda laut tegaran. Beda siq kadu laguq lan, utak-utak diriq ni seseninaq. Sini ni bae araq janin-janin idap-idap neq begeres-geres leq dalem. Beronjang masa nine ni ternyate bekabin. Kita-kita kamu kadun spiral. Susah. Nes. Gua kempoh genes dulu, mai. Belain kamu, Nes. Inaq amaq. Aku aran Daning Agnes Monica. Aduh. Tao bayan dengan cerang. Sekediq-kediq. Arah. Sai paran Agnes Monica ni. Mule jaq tekulak ni aran ni. Ih, ie ampoq paran diriq ke Agnes Monica, saya. Hah? Ada pertandingan wanita terjelek di dunia, jaq. Ye wanita terjelek di dunia. Ih, meni kakak. Timaq lengeq-lengeq, timaq bayoq-bayoq, laguq anuq manget. Hei! Apa meq manget benyer bae? Woi, naq gamaq. Aku ya benyer de kakak. Ndeq bae, ada menara. Ya keboya atas, beleq setoeq. Jauh. Ya keboya bawaq. Eh, kemainan. Sing tao sekarang anak beleq. Dengan pasti araq beleq, araq kodeq, ie ampun maiq mangan. Eh, lah, betuin pentil. Laguq diriq sami ni bejontrak-jontrak di semel. Aduh. Dek. Apa? Di masa dedek-dedek, dek. Au. Di mana tas mau tas bau aja tengah-tengah pas. Hei. Inget gamaq kakak. Aku wah laeq laloq bae piteang merezeki kakak. Bilang gubuk gempeng dengan di gua bae ndeq mau. Berembe malik kakak aneh. Eh, ape? Kekonek saran idup mati kan kangen nih. Enggak. Cantik ya. Lagu akan esok lain. Cuma nani. Au, kekenyen. Au, anu manuk ingat. Huh, keberak. Keberak. Aku leq meno jaju. Lilin. Araq peluru leq tanaq leman muji jaq ni. Yo, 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 yo. Sai saq eno? Selebriti. Coba kedua ni dulu. Oh. Hello. Hello. Inget, Tam. Lah, jeneng Hello, Fred. Ya, Fred, Tony, nah. Hei, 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 hei. Hei, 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 hei. Kemari. Hei. Alur bae berdiri tanah, anu bela. Bela. Alur. Halo. Mah. Mah. Ah, kalau sampai kene ngapa-apa, beronda tadi ya. Iye gawe lalo tu ketu. Meleq lalo ndeq pulih isiq tu. Oh, meno, no, ndeq kemas. Ndeq mame. Batang pisang berbuah dua kali. No, ada yang tahu. Angkau, ada kakak. Iye, cemoh lalo, kakak. Lasing timaq je pisang berbuah dua kali, aku 10 kali, aku 11 kali masih dia berbuah malik. Lamun kone-kone pedasang kemeng run datul lepang run. Nanin kene batun lepang. Berembe kau dikene? Coba naik. Waktu saq kadu GL Pro, angkatne nyerepet ke julu. Iye, arane GL Pro, mulai tukang motor, aku sepeda mesti bedoe. Maka-maka aku sepeda dengan nenek cemburu, baik beraye menu kelambi ijo dia. Ah, nu beraye kamu nani. Tapi? Nu, nah, ngangkang run, nu beli betel ni nu. Ya Allah, lu emas, apa kali? Wow. Betel harus dengan beli betel, sin bau emas, tadi lu bau emas. Mau aku jadi tukang gelondong, lemaq, araq jauh mamaq sai. Malan. Be. Ampun ni, Mas. Didiq semelanu, iya. Mene ya uleq, iya. Aku ni kemesang. Sai ni dateng-dateng kebeli kobot. Hai. Mene au. Di gua kita, di gua kita, di gua kita senine apa, Bu? Oh iya, ni seni, iya senine apa ni? Ah? Iye senine meni? Ndeq. Ya, sai die? Ye manjaq-manjaqan, Tuan. Laguq wah kente moneq ye umbaq-umbaq meruen. Aras kenyen. Engkah kene kenyen. Lamun dengan nine deq mame ndeq kanggo saling umbaq, ndeq kanggo saling sentuh, apalagi ni waktu umbaq-umbaq, waktu tegendong-gendong, berarti senine semamaq. Oh iye, ruen senine die. Lamun nanti iye sekarang kami diumbaq. Ngoneq-ngoneq pedasang ruen senine marun tambah cap buaye ruen gigi. Bele, bele. Arr. Lawan. Buah kelai tebaraq siq amaq kelai. Au. Lamun naq dende, lamun araq mame anak kamu, mauq nine, gigi jarang. Terus? Pemuaq celekuk. Terus? Mate gaoq. Terus? Iye wani mu, girang sebuk beras beli pindang ni. Weh. Didiq macem-macem. Oh, iye, bener, Pi. Puncak Gunung Gedang Solo. Bangun Gedang Solo, iya, apa? Lalu tanah api. Jelas melulu arah. Jadi, ini balik senine ni. Ah, aku udah balik jadi. Aku papuq pepian bebale lamun ama leset jadi nu harap bedoe bale nu. Jadi. Yau, aku paut nyedi. Kembeq namene oleq idup semame, aku ni perlu. Ya, madu-madu. Ah. Teseang di gua aku. Suruh seang semame, suruh semame seang aku, telaq telu aku selalu. Main ni dai ya, mah. Ayo, angkat. Angkat duan. Apa? Seang anu leq penyebut die waktu seang ni. Bebas seang saya cekek-cekek. No. Iya, buru. Jadi? Seang ni perlu aja ni, ada tak perlu lalu, ada. Nah, tahu nangis tak kepet. Bilin balu senian ni nangis. Innalillah. Nangis, nangis anak aku. Anak jadah nyedi. Pimpin. Dia kau mesti apa ni? Ah! Keluar! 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 Sebeli lalu ni gua bayar, tai sebeli lalu ke tempat sebalik. Aduh. Eh, apa bakal? Selapuq mun teki, setengah mun teki, selalu mun teki. Niku apa? Ada itu coba nila. Nah, langkah. Dengan serida, bro. Au perlu tak ada baik ada. Tapi nanti tak beli lalu. Mana ya, au? Apa? Kalau pun datang bareh. Au jaki Yuni. Au. Aduh, bakat batu emas mesti kami nyebar, Pak. Nah, nih, lamun ngomong-ngomong, empoh dine siji lina ye berak kau. Apa yang tahu? Hah? Saya lupa. Aku. Hah? Aku. Dia boleh mampu dinde. Ada sekali anaknya teruna dasan baru kulo ini anak. Sementara misalnya anak ini teruna dasan baru gagah-gagah solah-solah enget-enget. Aduh, sekali dinde. Takar kebalik anak deh. Iya, ibu meleng. Penarai side gagal suwe. Terus, Ende. Ngone-ngone so ngecoq-ngecoq kanak nde, nase londong ngekes nu sekali sabu-sabu nu deket anu. Nah, juga gitu. Kanak ni jauh pelik tu dah pernah ni. Tidak je kan? Nyekasa embun leq gawah lai. Ah, apa-apa anu kerobot dikelikit, kerobot diseret. Angkat. Seti maq luah laeq telang laguq pasti doang andai tenane. Mun ane bekas ambon golok, bekas ambon jagung, panganem dende anak kesolah nane mokoq, beleq, rut, nane mu araq angen-angen mele merariq dende. Iya, Ibu. Ane, ndeq merariq anak lawan beleq ni, merariq. Kan aku sudah dewasa, Ibu. Inaq ambe. Saya. Inaq merariq leq anak, apalagi malem pertame kalah-kalah dengan teleleng setengeru. Kau. Cili. Iya, Ayah. Nendeq turas inaq entie. Inaq mu 23,5 kali mau aku. Dengan kamu anak baik dende sekolah. Lamun araq dengan midang leman lah, ndaq terima. Emangnya kenapa, Ayah? Dengan anak masih konyet, balen taun masih keset. Ndeq kanggo no, lemaq no umur-umur selae. Ya kok kanggo merariq. No pun harus anak-anak pejabat, anak-anak bupati, anak-anak kepala desa, janda. Ayah, harta dan kekayaan, pangkat itu tidak menjamin kebahagiaan, Ayah. No. Kenapa Ayah harus ngomong seperti itu? Ini nganggo pangkat-pangkat. Menurut teori, lamun jaq, lamun ndeq naraq harte, lamun ndeq naraq kepeng benar, ini hidup. Lah harte doang lagu inaq doang ipin, amaq doang ipin, lamun ndeq tebeng nie mah apa? Ah, dia tahu dia tebeng warisan lain pelai no. Ya, lamun bangket tahu, baru warisan lamun tanda harte leq dalem japen tebeng. Nah, jari ite nih, ajah anak nyesek-nyesek. Oh, ajah anak nyesek. Iya, Ibu. Lamun menu jamaq amekes. Apa? Mun ane sangat jelo abian, ite toleq jelo soleq ngering-ngering anak jelo toleq. Sementare saq anak mau merariq, lagu ndeq merariq ane lemah leq lalu anak baik di bulun manuk kelitik kentor. Ibu, masa sama orang nikah sama Pade, idaq belum jenteng, belum kelitik. Daeng, gemutuk tanah kan kenyeleng. Palang kenyeleng dade nuan. Isap dade nuan. Dalam menunjuk. Ngering anak. Au, kelebihan. Kita ngering anak teh. Setelah lama kita tinggal, berjauh, bersama di istana, bersama di hutan ini, Bapak. Aku heran, Bapak. Aku heran. Masa? Sini kan hutan, Paman. Tapi kenapa hutan ini kok bisa beberapa suara saya dengar, Paman? Suara jin, Bang. Apa? Suara jin. Aku menjadi berdiri bulu romaku, Paman. Karena ini hutan, tidak mungkin hutannya kok. Coba segoyang. Dah. Justru itulah, Paman. Aku jadi berdiri bulu romaku, Paman. Karena ini kan saya tahu hutan ini. Ini hutan, Paman. Tapi kenapa hutan ini kok bisa beberapa suara saya dengar, Paman? Pada Jaya Nara repuk. Mana, Paman? Araq belum penonton dah turun. Mana, Paman? Alano lelau no. Paman, kamu jangan ngelamun, Paman. Ndeq ngelamun, nunggu papa saja ngelekok-lekok. Mana ada asap kalau ini kan hutan, di mana ada asap, Paman? Oh, sang dagang bakso no jadinya. Ya, saya tahu kalau ada asap itu, Paman, di kota ataupun di kampung-kampung, Paman. Ya, unani wayan dengan nak berentah lirau sang iyo. Ada juga orang di rumah hutan ini, Paman. Saya tahu, Paman. Kalau begitu, Paman, sekarang coba Paman dekati asap itu, Paman. Sementara saya bersama Togok Semar, Paman. Saya tunggu kamu di sini, Paman. Saya perintahkan kamu, Paman, dekati asap itu, Paman. Kalau memang itu ada asap itu, Paman, kamu harus jumpai asap itu, Paman. Beberapa beritanya kamu segera berita tahu, Paman. Nggih. Tebes deh. Coba silakan, Paman. Ya. Dekati asap itu, Paman. Ane labane. Ini dimban itu ah. Malik kemuni apa bayar ongkatan? Ah. Ya, wah, gua pakai berat. Sini. Sini. No, no. Iya, Ayah. Araq rue. Araq ongkat manusia. Kena manusia. Ndeq tahu. Kena jin. Ongkat suara manusia. Menot-menot anak gereja. Togok bersama-sama. Amaq boyaq nu tanak. Sai pun juaq tak besok lah nak kau. Kok ribut sekali suara pasang pengasuh kita, Paman Togok? Coba ane kamu lah. Coba aku sok lah nak kau. Apa tangan tu, apa tangan? Kira-kira apa gerangannya? Dan tidak pajaran aku au. Tak bae sugul. Sai pun boyaq jok dalem au. Baik, Ayah. Begini, Paman Togok bersama-sama. Balik nenu. Iya, Raden. Apa? Araq balik nu. Pakai lena. Dia berlari, kenanglah gending bedait pade. Aku jadi heran, Paman. Ini kan hutan, Paman. Kok ada pondok, Paman? Mungkin pondok ini, Paman, kalau ada pondok, pasti ada orangnya, Paman. Iya, iya. Sekarang dekati pondok itu. Masuki pondok itu dan masuk secara cepat, Paman. Hei. Iya. Aku tangis ini kakak 9 bulan, tangis tawang kakak segulungan. Cepat, cepat. Oi, araq temui ini. Aneh. Araq, aneh rampok jago ni ya. Nah, itu, maka mane lalu, aneh. Aneh amaq seni. Tuh, side sama mame, semen aku ndeq bani lawan dengan mame kanyang dia ni. Satu, dua. Oh, ni. Apa? Noh, noh, julu. Kembe lantur semamaq, Kak? Aku ndeq wah lantur. Embarang batu. Aku kira, Pak. Aku masih kamu kepala ini lepar. Sai. Hah? Repo apa aran sane? Biar repo barang nyantut. Ini nih, Kak. Perang saja beres. Sai side ni akan ngurang laguq bekepengkaku seni nyangke bih bakso, bih kebiar, kebaer, noloq macem taoq ni. Ketua. Sai. Araq jauh mai, nyok, endeng ayu ni. Sampai. Ya, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dengan teperingge laeq telongsor, milu bakaq jok longsor. Milu longsor dateng tiang rumbiwi. Sayo adeq kato ni. Cik, satu, dua. Cik, satu, dua. Nagama ngoneq-ngoneq pedasar merung gigin kubur Cine. Kubur Cine rung tuaq. Ndeq nyangke meni laloq solah. Hah? Ape uni nane kau betolong? Alah, hoi. Mele melari. Hah?